Kita lanjutkan belajar menulis pangukapon bidu 15 dalam aksara Batak Toba. Dimulai dengan sebab edeniaka naung monang ayat sada sahat rodiopat. Edde ni akka naung monang sada opat. Kita mulai dari ayat 1. Dungi widama di Banua Gijang tada na asing na balga jala halongangan adong mapitu suru-suruan naupeo pitu haporsuhon na prapudi ay di bagasan ido marujung rimas ni debata. Oke, kita lanjutkan ayat 2. Jadi huidama laut sada songon sorminan namar saur api na jongjong di topi laut. Jongjong di topi laut. Sorminani akka naung monang maralohon binatangi. Akka naung monang maralohon binatangi. Nang taringot tugobaranna dohot bilangan ni goarna ditiup doa sapi ni debata. Ayat 3. Jadi dia nasidama edeni Musa. Jadi di endehon nasidama edeni Musa.
naposo ni debata. Dohot edde ni biru-birui. Biru-birui. Akanin nama. Akanin nama. Nabalga jala halonganga do akka ulaunmu. Nabalga jala akka halongangan do akka uhummu. Nabalga jala halongangan do akka ulaunmu, bukan uhummu ya, ulaunmu. Ulaunmu. Ale Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Si gonggom saluhutna. Gom-gom saluhutna. Natigoro jala nasitong do. Natigoro jala nasitong do. Akadalanmu. Kadalanmu. Ale rajani akka bangso. Ale rajani akka bangso. Ayat 4. Tungi sema nasoma kabiariho. Tungi sema nasoma kabiariho. Ale Tuhan. Dohot pasangap pon goarmu. Dohot pasangap pon goarmu. Ai sasada hodo nabadia. Ai sasada hodo nabadia. Ai naroma saluhut bangso marsoba tujulum. Ai naroma saluhut bangso marsoba tujulum. Ainung nga gabi patar. Ay nunga gabe patar. Akka panguhummu natigori. Akka panguhummu natigori. Subbab kedua, pitu sawan. Pangarimasan. Pangarimasan. Sada 5 walu. Kita lanjut ayat 5. Dungi huidama. Dungi huidama. Mukap majoroni.
mukap ma joro ni udung-udung udung panidangion na di banua gijange na di banua gijange. Ayat 6. Jadi ruar masian joroi, jadi ruar masian joroi. Pitu suru-suruan, pitu suru-suruan. Naupeop, naupeop. Haporsuhon na pitui, haporsuhon na pitui. Haen na iyas, haen na iyas. Marlinang-linang, na marlinang-linang, na marlinang-linang. Do diuloson nasida, do diuloson nasida. Jala marhohos sere di pamatangna, jala marhohos sere di pamatangna. Ayat 7. Gabe dilehon, gabe dilehon. Sada sian na opat, sada sian na opat. Parngolui, parngolui. Matu na pitu suru-suruan. Suruani pitu sawan sere, pitu sawan sere. Akka nagok rimas, akka nagok rimas. Ni debata. Namangulu rodi sale ling le lengna. Ayat 8. Jadi gok timus ma joroi, jadi gok timus ma joroi. Dibahen hasangapon ni debata, hasangapon ni debata. Dohot hagogoon na, dohot hagogoon na. Idang tarbahen, dang tarbahen. Manang ise, manang ise. Mabongoti joroi, mabongoti joroi. Si patupaon ni suru-suruan na pitui, si patupaon ni suru-suruan na pitui. Oke, sudah selesai kita tulis. Sekarang kita baca ulang dari atas. Apakah ada kesalahan penulisan atau yang kurang tepat menuliskannya? Edeni akanaung monang ayat sada sahat rodi opat.
Dungi hui dama di banua gijang tadda na asing na balga jala halongangan adong mapitu suru-suruan na peop pitu haporsuhon na parpudi. Ya di bagasani, ya di ai di bagasani do marujung rimasni debata. Oke. Jadi huidama laut songon sada sorminan namar saur api na jongjong di topi laut. Sorminani akan na jongjong di topi laut sorminani akan naung monang. Maralohon binatangi nang taringot tu gobaranna dohot bilangan di goarna. Ditiop do akka hasapini debata. Jadi diedehon na sidama edde ni Musa na poso ni debata dohot edde ni biru-birui sini ka kurang tompi akanin nama nabalga jala halonganga do akka ulaonmu ale Tuhan. Di sini bukan koma, di sini debata ale Tuhan debata. Si gom-gom saluhutna natigoro jala nasitong do akka dalanmu ale rajani akka bangso. Tungi sema na makkabiariho. Tungi sema naso makkabiariho ali Tuhan dohot pasangapon goarmu ay sasadahodo nabadia ay naroma saluhut bangso marsoba tujolom anong nga gabi patar akka ini akka patar akka panguhumonmu. Jadi sini masih salah pangu. Monmu. Panguhumonmu. Ya. Ainung nga gabe patar akka panguhu. Ini double M. Monmu. Natigori. Panguhumonmu natigori. Coba kedua. Pitu sawan pangarimason. Ini bukan tanda sama dengan tapi tanda hubung. 5 satro diwalu. Dungi hui dama mukapma joron ni udung-udung. Di sini sekasa spasi panidangion na di banua gijangi. Jadi ruar ma sian joroi pitu suru-suruan nau peop haporsuhon na pitui hain na yas namar linang-linang do. Ini masih kurang diuloson nasida
jala marhohos seri di pamatangna. Gabi dilehon sada sian na opat paranguluima tu na pitu suru-suruani pitu sawan sere akana gok rimas ni dewata na mangulu rodi saleleng-lelengna. Jadi gok rimas ma joroi dibahen hasangapon ni debata dohot haguguonna idang tarbahen manangise mabongoti joroi si patupaon ni suru-suruan na pitui. Ini masih ada yang kurang. Pai mamarujung na pitu haporsuhon mabongoti joroi pai mamarujung na pitu haporsuhon pai marujung na pitu haporsuhon si patupaon ni suru-suruan na pitui. Jadi di sini kita cari sini idang tarbahen sini indang tarbahen manang ise mabongoti joroi pai mamarujung na pitu haporsuhon si patupaon ni suru-suruan na pitui. Nah, sampai di sini sudah kita berhasil menulis dan membaca kembali dalam aksara Batak Toba pangukapon bidu 15. Sampai ketemu kembali dalam penulisan pangukapon bidu 14.